Nous allons enchaîner par tout un travail, un témoignage, des échanges autour de ce qui se présente devant nous, autour de tout ce qui se joue au niveau des enjeux climatiques. Je ne sais pas pour vous, mais enfin, en tout cas, moi je vois bien, je suis de plus en plus touché dans ma vie, dans nos familles, et je vois bien de plus en plus les entreprises et les organisations touchées par les conséquences du réchauffement climatique et de cette perte de biodiversité. Et je vois bien aussi que j'ai agi, moi, depuis des décennies, et nous avons agi comme si, je dirais comme si j'étais propriétaire de cette terre, en fait. Je me rends compte que j'ai agi comme si j'étais propriétaire de cette terre, et nous avons puisé avec inconséquence sur des ressources finies, en tout cas en faisant semblant de croire, ou en croyant que les ressources étaient infinies et que les conséquences de nos activités allaient se résoudre par elles-mêmes. En fait, tout ça, moi je le savais. Peut-être que vous aussi, vous le saviez. Je sais qu'ici, il y a des personnes qui sont des personnes engagées sur ces sujets, des militants de la première heure, qui parfois même dans leur entreprise ont créé ça à partir de ce constat-là. Mais moi, je savais ça dans ma tête. Alors évidemment, je ne suis pas idiot, je m'étais renseigné, je lisais, puis j'avais tiré des conclusions déjà. Voilà, on mange moins dans la famille de viande, on mange plus bio et naturel, et j'ai éliminé le plastique dans la salle de bain. Avant, je considérais les poules qu'on avait dans le jardin comme des bestioles sales. Maintenant, ce sont devenus mes amis. Voilà, ma culpabilité un petit peu a monté quand je prenais l'avion. Voilà. Au fond, tout ça, je savais. J'en avais tiré déjà quelques conséquences. Avec Nicolas et notre ami Frédéric Laloux, on avait monté depuis 2 ans un échange mensuel autour de ces sujets. On avait appelé notre petit groupe No Going Back, pas de retour en arrière. J'avais regardé Jean Covici, peut-être certains comme vous, etc. Mais tout ça, en fait, était resté dans ma tête, en fait. Ouais, j'avais fait des choses, mais c'était resté dans ma tête. Et puis les choses ont changé, en fait. J'ai vécu une bascule. Ça a commencé, et c'est assez récent. Hein. Je ne suis pas très fier que ce soit récent, mais c'est comme ça. C'était dans ma tête depuis des années, mais dans mon corps, c'est assez récent. En juillet, je reçois un petit SMS, c'était mi-juillet. J'avais une visio avec Romuald. Romuald, c'est le DRH de Decathlon en Belgique. On avait une visio. Et il m'écrit dans son SMS, on ne va pas pouvoir faire notre visio, il me reste 2% de batterie, il y a 2 mètres d'eau dans la maison, et on n'a plus d'électricité. Il habite Liège. Je ne sais pas si vous avez regardé à Liège. C'est à 300 km de Lille. Moi, j'habite à Lille. 18 000 maisons par terre. 18 000 maisons par terre. Des milliers de bagnoles. Des morts. Ah, je me suis renseigné. Je me dis, waouh, 300 km de la maison. Et puis, voilà, quelques semaines après, j'anime toujours en Belgique, là, un conseil de surveillance chez Decathlon en Belgique, et je vois arriver Luc, un des conseillers extérieurs, les yeux un peu rougis, les traits tirés. Et dans le premier tour de table, on était 10 du conseil de surveillance. Je dis, tu as envie de partager quelque chose? Il dit, écoute, moi j'ai juste envie de poser. Le thème, c'était la transformation du business model de Decathlon en Belgique. Il dit juste, voilà, je suis pas bien. Ça fait 2 mois que j'héberge un réfugié climatique. Sa maison est détruite. Cette personne habite chez nous. Oui, il y avait beaucoup d'émotions dans sa voix. Il dit, voilà, on va parler du business model de Decathlon. Ouais, enfin, juste, si vous voulez m'en parler pour demain, c'est juste pas la peine. Moi, je quitte la pièce. C'est aujourd'hui. Et je pense même que c'est trop tard. Vous imaginez la journée qu'on a vécue? Tout ça, tous ces échanges ont fait que une nuit, c'était septembre, là, je me réveille à 4 heures du matin, en sueur,
avec comme quelque chose qui monte, dérèglement climatique, ça c'est le visible, à l'intérieur, dérèglement intérieur. Tout d'un coup, je me rends compte que ce n'est pas la Terre qui est malade, c'est moi qui suis malade, c'est nous qui sommes malades. Et même venu, mais réchauffement climatique, et en dessous, à un niveau invisible, refroidissement spirituel. Waouh! J'ai quitté la chambre, j'ai été bosser, et puis tout d'un coup, m'est monté autre chose. Une vision de notre petit-fils, Joseph, qui dans 15 ans, m'invitait sur le canapé de la maison, là, avec tous ses cousins, cousines, et me disant, mais tu savais. Qu'est-ce que tu as fait pour de vrai? Et essaye pas de nous enfumer comme d'habitude. Ce que j'essaye pas de faire avec vous, là. Cette nuit-là, j'ai pris un engagement, d'abord vis-à-vis de moi-même, vis-à-vis de lui et de ses cousins et ses cousines, c'est de faire ma part. Avec la petite influence que j'ai, et faire notre part aussi au sein de Toscane. Notre porte d'entrée à Toscane, ça a été les hommes, leur montée en conscience, leur développement personnel, professionnel, après les équipes pour qu'elles deviennent de plus en plus vivantes, et des organisations pour qu'elles deviennent de plus en plus vivantes. Mais je vois qu'à la mesure de la montée en conscience individuelle et collective, des uns et des autres, et de moi, la porte d'entrée s'ouvre évidemment à toutes les parties prenantes, à la planète, et aux enjeux sociétaux. Ce n'était pas notre porte d'entrée initiale, en tout cas, ce n'était pas la mienne. C'était les hommes et les organisations. Et il y a quelque chose qui s'accélère. Alors c'est en mûrissement. Nicolas a joué un rôle clé depuis toutes ces années pour m'aider à monter jusqu'à cette bascule qui a traversé mon corps. Donc en tout cas, je vois bien que pour moi et que pour nous, un de nos enjeux, et c'est encore balbutiant, je parle pour moi, hein, eh bien je ne viens pas avec le fiero en disant, vous voyez bien, j'ai beaucoup d'avance. Non, j'ai pas beaucoup d'avance. Un de nos enjeux, ça va être, et un de mes enjeux, de créer de plus en plus les conditions d'une bascule individuelle et collective pour oser la transformation radicale des business models qui vont prendre en compte l'ensemble des parties prenantes et notamment la Terre, mais pas qu'elle. En tout cas, voilà, c'est un chemin qui s'est ouvert en moi, qui ne pourra plus se refermer en fait. Il est ouvert parce qu'il m'a traversé le corps. Puis Nicolas, qui bosse sur tous ces sujets, je comprends de plus en plus maintenant dans mon corps que le P de people ne peut pas être déconnecté du P de planète. C'est plus possible en fait. Maintenant, c'est plus possible en moi. Avant, c'était intellectuel. Hein, voilà. Donc voilà, on va essayer d'abord nourri par le témoignage de Nicolas, après qu'on échange. Et vous, c'est comment? Est-ce que c'est passé dans votre tête, à votre cœur, dans votre corps et dans votre organisation? C'est comment? C'est un greenwashing? Ou c'est autre chose? Alors c'est vrai que moi, on a une chance folle, c'est d'accompagner des organisations parfois qui sont déjà dans ces chemins super avancés. Je pense qu'il y a plusieurs personnes de Tribala ici qui, dans leur gène, comme des pionniers depuis peut-être 40 ans, Olivier, je ne sais pas combien de temps, 70 ans, Solène. Puis 70 ans, on s'est inscrit dans leur gène, dans leur famille. Quelle joie d'aider des entreprises qui sont en avance. Il y a cet après-midi, vous verrez Cabane, Bertrand, là, qui bosse sur l'efficacité énergétique, mais il y a aussi personnes d'Arcadie qui ont ça aussi dans leur gène. Rampal Latour, qu'on est. Donc, on avait la joie d'accompagner des jeunes entreprises dans ces. Mais là, maintenant, c'est aussi d'aider celles et ceux qui sont loin de ça. Voilà. Je vais te laisser la parole, Nicolas. Nicolas, on se connaît depuis 12-13 ans. Nicolas est dirigeant. Il a dirigé Kiabi, entre autres. Et puis, il a fondé une magnifique association qui s'appelle Act and Fact, qui accompagne toute la transition écologique pour de vrai des entreprises du groupe Mullier. Et maintenant, Act and Fact s'est ouvert à beaucoup plus d'entreprises. On les accompagnait pour de vrai. Puis Nicolas aussi a des responsabilités dans un fonds éco-responsable. Nicolas fait partie de ces personnes-là qui m'ont emmerdé depuis 2-3 ans avec l'urgence. Il me faisait chier avec ça, je le comprenais avec ma tête, mais ce n'était pas dans mon cœur. Il y a eu quelque chose qui... Chaque été, on fait une université d'été, puis il y avait du pâté sur la table, du saucisson. Ça l'a énervé qu'on ne fasse pas un repas vegan. Ça m'a énervé qu'il soit énervé. Je ne sais pas ce qu'on mange ce midi, mais j'espère qu'il ne va pas péter un câble. En tout cas, sa radicalité à lui a aidé à mon cheminement.
Donc voilà, merci d'oser partager tout ton chemin que tu as fait depuis quelques années sur ces sujets et de venir nous éclairer, dans des constats, puis après dans des exemples de mise en mouvement, pour qu'après nous, on puisse témoigner et chercher ensemble en petits groupes. Merci Christophe. Bonjour à celles et ceux que je n'ai pas eu l'occasion de croiser. Je suis heureux d'être là, stressé au passage aussi, et puis profondément touché parce que ça va être un espace pour moi, pour témoigner sur un sujet qui me touche profondément, pour partager une émotion qui me suit depuis un peu plus de 2 ans maintenant, et puis essayer d'ouvrir avec vous des voix sur un sujet qui aujourd'hui est au cœur de ma mission de vie. Ma mission de vie étant de contribuer à passer le témoin d'un monde meilleur et d'entreprises durables aux générations futures. Voilà. Elle s'est affinée il y a 2 ans et j'essaie de vivre ça au quotidien. Et le sujet que je vous partage là, il est compliqué et complexe. J'ai dû faire des slides, je m'en excuse Thomas. Ils seront là en support, je vous rassure, il y en a 152. Et comme ça, si on a 20, vous aurez l'impression qu'il n'y en a pas beaucoup. Et je vais vous parler de civilisation, je vais vous parler de notre planète, je vais vous parler du vivant, et puis je vais aussi beaucoup vous parler des entreprises. Je m'appelle Nicolas, j'ai 47 ans, et il y a 2 ans et demi, j'ai décidé d'arrêter d'être un Homo sapiens sapiens, avec la magnifique définition qui est ici, pour essayer de devenir un Homo sapiens actionniste, à savoir changer de fait sociétal par l'action, puisque c'est notre société que nous devons changer profondément. Et ça marche. L'enjeu de cette journée, de cette matinée, si j'ai bien compris le thème, c'est de mettre nos organisations au service de la résilience et de la régénération. Ces 2 mots qui sont importants, qui vont nous suivre, je pense, aujourd'hui et dans le partage que je vous fais ce matin. Alors, est-ce que nous savons ? Christophe a posé la question. On sait depuis 1972. Ça fait 50 ans. 72, conférence de Stockholm. 72, le premier rapport de Meadows, rapport qui annonçait déjà que la surcroissance avait ses limites en termes de ressources. Entre-temps, il y a eu 6 rapports du GIEC. Il y a eu une loi Pacte, les accords de Paris, etc. 1972-2022, ça fait 50 ans. 50 ans, ce sont les noces d'or de l'inaction. Alors, on est au cœur d'une transformation planétaire extrêmement complexe. Elle touche notre civilisation. Et cette transformation, aujourd'hui, elle est complexe parce qu'on vit en même temps, de manière simultanée, 4 bifurcations. Une bifurcation humaine, une bifurcation sociétale, et en plus, désormais, une bifurcation géologique et une bifurcation climatique. Donc le niveau de complexité est particulièrement élevé, pire que l'écureuil, parce que celle-là, elle est découpée en 4, mais elle ne s'assemble pas. La première bifurcation que je voulais vous partager, c'est la bifurcation humaine. Et j'ai juste envie de m'appuyer sur les travaux que Marc Alevi a fait, qui est un expert en prospective qu'on a eu la chance de rencontrer chez Kiabi, et son travail m'avait touché. Et Marc Alevi explique dans ses travaux que nos civilisations ont déjà vécu 4 ères. Alors, je ne vais pas rentrer dans le détail, je vous rassure, une ère magique tribale, une ère agricole, une ère industrielle et une ère de l'information. Et nous serions en train d'entrer dans une nouvelle ère qui s'appellerait l'ère holistique. Son explication est la suivante. Holistique, pardon. Marc explique dans ses travaux que toute ère est vouée à s'éteindre, comme la vie, comme le vivant. Et en s'éteignant, logiquement, elle laisse un espace pour laisser une nouvelle ère émerger. Et le croisement de ces 2 ères correspond à l'émergence de certains paradigmes. Ces paradigmes, il faut les capter, il faut être capable de les capter. Mais surtout, il faut les intégrer dans nos modes de vie, dans nos émotions, dans notre quotidien, dans nos organisations, dans nos entreprises, sous peine de ne pas faire émerger une nouvelle ère. Et si une nouvelle ère n'émerge pas, c'est la fin d'une civilisation. Ces paradigmes, ils sont assez simples. On est passé de l'abondance à la pénurie. On est passé du mécanique au numérique. On est passé du pyramidal au réseau. On est passé du prix, à la valeur. Et on est passé, le dernier que j'oublie, du progrès
au bien vivre, au bien-être. Ces paradigmes, ils sont là. La question, est-ce qu'on les a réellement perçus? Est-ce qu'on en a réellement conscience? Et les avons-nous réellement intégrés dans notre vivant? La deuxième bifurcation, elle est sociétale. Changement d'ère. Il y a un petit teasing sur le R, vous comprendrez après pourquoi, au-delà du jeu de mots. On est rentré dans une civilisation du toujours plus. 1850, c'est le début de l'ère industrielle. 1930, 1950, il y a un président américain qui a le génie d'inventer la publicité. Pourquoi? Parce que tous les foyers américains étaient équipés, globalement, de ce qu'il fallait pour vivre au quotidien. Et il s'est dit, la croissance va s'arrêter, il faut qu'on invente quelque chose pour équiper encore plus les foyers américains. Et la publicité est née, la consommation est née. Consommation, ça vient en anglais de consume, ce qui veut dire brûler, tout simplement. 1970, ça y est, la grande consommation arrive, donner accès au plus grand nombre aux biens de consommation, à la grande distribution. Je l'ai servi pendant 20 ans, j'en suis fier, mais on a aussi contribué à la naissance de la consommation absolue. Dans les années 2000, le digital, le cross-canal, l'émergence de la surconsommation. 2015, on arrive au paroxysme, le data, les GAFAM, on arrive à l'overconsommation. 2050, on sera 10 milliards à vivre ça. L'Homo sapiens sapiens que nous sommes, Christophe l'a dit, a inventé la consommation infinie dans un monde fini. L'Homo sapiens sapiens que nous sommes a inventé le toujours plus. La question de fond qu'on se pose avec Christophe et Frédéric Laloux, c'est qu'est-ce qu'il y a après toujours plus? Par quoi on peut le remplacer? Je n'ai pas la réponse. J'y réfléchis, mais je n'ai pas la réponse. La troisième bifurcation, elle est géologique. Le toujours plus que nous vivons au quotidien a généré le beaucoup trop de gaz à effet de serre. C'est quoi les gaz à effet de serre? Je pense que vous les connaissez. Les deux principaux, c'est le CO2, dioxyde de carbone, et le CH4, le méthane, qu'on oublie, qui est 10 fois plus puissant que le CO2. Il y en a moins, mais il est 10 fois plus puissant. Et cette concentration de gaz à effet de serre a provoqué dans l'atmosphère, désolé pour le petit point technique, une concentration de particules par million. On a atteint 400 particules par million dans l'atmosphère. Le seuil plafond, c'est 450 pour ne pas exploser 2 degrés. Et on est en train de courir à une vitesse absolument infernale pour exploser le 450. L'Homo sapiens sapiens, que nous sommes, a inventé l'Anthropocène. Magnifique mot au Scrabble, ça fait gagner plein de points. L'Anthropocène, c'est quoi? L'être humain a provoqué, par son mode de vie, un changement géologique profond, plus fort que les effets naturels. On a été capable de ça. C'est juste incroyable. On l'a fait dans un sens, il y a beaucoup de choses qui sont irréversibles. Par contre, on a le pouvoir de ralentir cette époque anthropocène pour proposer une nouvelle ère et une nouvelle époque. La dernière bifurcation, elle est climatique. Le géologique a provoqué le climatique. On l'a vu, hein, les émissions de gaz à effet de serre sont trop importantes. On est à 40 gigatonnes. On tend vers 50, 70 gigatonnes quand on sera à 2050. Et les accords de Paris, c'est redescendre à 25 gigatonnes, voire en dessous. Le schéma de... 27 gigatonnes, pardon. Et du coup, cette concentration de gaz à effet de serre dans l'atmosphère provoque une augmentation de température. Des conséquences logiques. Alors vous allez dire, c'est pas grave. Quelques degrés d'augmentation de température, c'est pas gênant, on l'a déjà vécu. Sur ces 20 000 dernières années, la Terre a augmenté de quelques degrés. Dont acte, ça a provoqué quelques trucs, dont le dégel de la mer du Nord et de la Manche. On ne peut plus aller à pied de Lille à Londres. Il faut prendre le tunnel ou le bateau. C'est ça une conséquence de quelques degrés. Ce qu'on est en train de vivre là, les quelques degrés, c'est les mêmes, sauf qu'on est en train de les vivre en 100 ans. C'est ça la problématique, c'est que ça va beaucoup trop vite. Et on ne sait pas quelles seront réellement les conséquences de ce réchauffement climatique et de cette vitesse de réchauffement climatique. C'est trop rapide. Qu'est-ce qui se joue pour nous? Il se joue la sauvegarde de la planète. Mais en fait, non. La planète, elle s'en tape le coquillard. Comme disait Christophe, ce n'est pas la planète qui est malade, c'est nous qui sommes malades. Ce qui se joue pour nous, c'est la sauvegarde de notre civilisation. Ce qui se joue pour nous, c'est la préparation du futur. Et ce qui se joue pour nous, c'est le passage de quelque chose aux générations futures. Les conséquences du réchauffement climatique, vous les connaissez. Je ne vais pas vous rebalancer dans la tronche des films, des images, des photos. On les a au quotidien. Elles sont là. Bon, pas aujourd'hui dans la salle, mais elles sont là. C'est la fin d'un climat stable. C'est le
la disparition de nos glaciers, la montée des eaux. C'est 200 millions de réfugiés climatiques qui sont annoncés dans les 30 ans à venir, 200 millions, et ça commence. Ce sont des catastrophes naturelles qui vont se multiplier par 2, 4 ou 10 en fonction du nombre de degrés qu'on décidera d'augmenter. Ce sont des épidémies, on en vit une actuellement, c'est la conséquence du réchauffement climatique, et c'est aussi également 85% de la biodiversité qui disparaîtra en 2050. La question que je me pose et qui me touche profondément, c'est si on sait, pourquoi on n'agit pas? Pourquoi? On sait. Il y a une phrase fantastique de Yann Arthus Bertrand qui disait dans son reportage, il parlait de Greta Thunberg, et il disait « Elle est la souffrance des gens qui savent ». Et cette phrase est venue me percuter. Voilà. C'était pas prévu. Si on sait pourquoi on n'agit pas. Juste que je reprenne mes esprits, je vous propose de prendre une petite minute, juste pour ressentir. Pourquoi on n'agit pas? Bon, la bonne nouvelle, c'est qu'on a encore le choix. On a encore le choix de choisir la direction que nous souhaitons. Par contre, c'est notre responsabilité. Ce n'est pas la responsabilité de la génération précédente, ce n'est pas la responsabilité de la génération suivante. On a un peu la génération sacrifiée, la génération 70. On a connu les Scooby-Doo, la musique des années 80, le sida, Mitterrand... Voilà. Et on a le réchauffement climatique en plus à traiter. Donc c'est pas de bol. Donc on a le choix de quoi? On a le choix de nos émissions de gaz à effet de serre. On a le choix du coup de la hausse de température que nous voulons porter pour nous et pour le futur. Et on a surtout le choix de la planète et de la vie, du vivant qu'on veut passer aux générations futures. Mais c'est notre responsabilité. Alors oui, on a le choix d'agir. Le GIEC a annoncé qu'on avait 8 ans. On n'a pas 8 ans. Dans 8 ans, on sera en 2030. Et il faut qu'on soit à moins 55% d'émissions de gaz à effet de serre. Pour faire moins 55% d'émissions de gaz à effet de serre, il faut agir hier, mais surtout maintenant. Il nous reste globalement 2 ans pour transformer profondément nos modèles de vie et nos modèles d'entreprise pour arriver au point d'étape de moins 55% en 2030 et à l'étape de la neutralité carbone en 2050. C'est demain matin dans nos entreprises, dans nos vies, dans nos maisons. Le petit schéma de gauche, je ne vais pas le commenter pareil, pour être un tout petit peu plus concret, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'un citoyen comme vous et moi, pas un Américain, pas un Australien, lui c'est x5, il faut qu'on divise par 6 nos émissions de gaz à effet de serre. Il faut passer de 12 tonnes à 2 tonnes. Le citoyen, vous et moi, on a un quart du chemin dans la main. Enlever un repas de viande dans la semaine, faire 5000 km de moins en voiture, renoncer au vol en Europe, baisser de 2 degrés son thermostat à la maison, c'est pas compliqué, c'est faisable. Les 3/4 du chemin, c'est l'entreprise. Vous, moi, quelle que soit la taille. Les 3/4 du chemin des accords de Paris, c'est dans l'entreprise. Et le sujet, c'est la décarbonation. Donc, est-ce qu'on a le pouvoir d'agir? Oui, profondément. On a le pouvoir d'agir, comme disait Spiderman, on a donc la responsabilité d'agir.
Je vous propose maintenant d'entrer dans le comment, parce que c'est bien beau de faire le constat, c'est comment on y va concrètement dans nos entreprises, dans nos organisations. Il y a une petite formule que j'aime bien. Alors, c'est pas un drapeau du LR, hein, c'est à gauche, oui, à votre gauche, 1850, à votre droite, 2020. C'est la température moyenne de la planète. Voilà. Ça fait aussi drapeau du LR ou autre, hein, vous mettez ce que vous voulez derrière, drapeau de la France. Bref, urgence plus responsabilité égale radicalité. Radicalité dans le sens étymologique du mot. Radicalité, ça vient de radicine, qui veut dire racine. Et pour moi, la gestion de la complexité, ça va être d'aller à la racine profonde de qui on est, de notre mode de vie, de nos organisations et de nos entreprises. Si on ne va pas à la racine du vivant, jamais on adressera le sujet comme il faut l'adresser. Nos entreprises ont 3 sujets à traiter. 1, vite adresser le risque. 2, traiter la dette. Et 3, quand même préparer un peu le futur pour inscrire nos entreprises dans la pérennité, puisqu'on a aussi des responsabilités en ayant ces entreprises. Si on regarde rapidement les 3 sujets, le premier sujet, c'est adresser les risques. Je ne veux pas tout détailler. Nos entreprises, notre vivant est exposé au réchauffement climatique et à ses conséquences. Christophe a parlé de la Belgique. Decathlon Belgique a été arrêté pendant plusieurs semaines pour certains magasins. Le premier risque, c'est un risque physique. Je vous invite à aller regarder sur Internet la cartographie en 2030 et 2050 de la planète en fonction qu'on soit à 2, 3, 4 ou 5 degrés. Le nombre de zones de vie qui vont disparaître parce que inondées, parce que arides, parce que non vivables en raison des températures trop élevées. 47 degrés, ça passe pas. Hein. Pour l'avoir vécu en Inde, c'est le début du four. C'est un four démarre à 50. Bon, ça réchauffe les plats, mais ça ne permet pas de vivre. Donc ce risque physique, nos entreprises sont exposées. Nous avons toutes et tous, que ce soit en France ou à l'international, des unités de production qui vont être amenées à disparaître. C'est un risque qui est physique. On a des risques de ressources de matières premières. Nos ressources sont finies. On commence déjà à avoir dans certaines chaînes de production des arrêts. Dans la téléphonie, dans la voiture, des arrêts de chaînes de production en Chine parce que l'électricité est coupée, parce que les quotas carbone sont atteints, ils coupent les usines à charbon, etc. C'est un risque pour nos entreprises. Il y a un risque de réputation. Des entreprises qui n'adresseront pas ces sujets sociaux, sociétaux et environnementaux verront leurs clients et leurs collaborateurs s'enfuir. Et enfin, un risque forcément juridique, puisque la taxe carbone finira par tomber tôt ou tard. Aujourd'hui, cette taxe carbone, elle est évaluée à $60 de la tonne émise. Prenez vos bilans carbone, vous prenez une tonne multipliée par 60. Ça, en général, ça amène l'entreprise à un résultat net à 0, voire négatif. Elle est fictive pour l'instant, elle tombera un jour. Le deuxième sujet, c'est bien sûr d'adresser la dette environnementale. Il y a 2 points. La partie de gauche, c'est faire son bilan carbone. C'est poser sa trajectoire carbone. Le bilan carbone en soi ne suffit pas. Il faut poser une trajectoire carbone. Je serai à 0 en émissions en valeur absolue, c'est-à-dire que ça intègre la croissance de l'entreprise, en 2000, X, 40, 50. Et une fois que cette trajectoire est posée, c'est une feuille de route concrète et une mesure avec des nouveaux KPI. C'est basique, mais il faut le faire et il faut se lancer. Tant qu'on ne l'a pas fait, on n'a pas conscience du chemin qui est à parcourir pour y arriver. Et une fois que ça c'est fait, il faut préparer le futur. Préparer le futur, c'est éviter de faire les mêmes conneries que j'ai faites et que nous avons faites. Il y a un super travail qui a été fait par Kate Raworth, j'ai très bien dit avec un superbe accent, je me suis entraîné pas mal, qui a inventé la théorie du donut. C'est bon un donut. Elle explique simplement que le vivant doit passer par un plancher social et un plafond environnemental. Comment vos organisations, vos entreprises s'isolent avec des équipes et pendant une journée déterminent, tiens, en dessous de quoi, sur le plan social, on ne veut pas aller en dessous, en termes de rémunération, d'équité, de protection, de formation, etc. Et ensuite un plafond environnemental, au-dessus de quoi ne voulons-nous plus aller, en termes que ce soit terre, air ou eau, en termes d'impact sur la planète. Ça permet juste d'éviter les erreurs du futur. La dernière partie, donc on a adressé les risques, traité la dette, on peut aussi oser trouver de nouveaux chemins de création de valeur dans le futur. Et si on osait la magie du « et »,
réduire son impact et trouver de nouveaux chemins de création de valeur. 2 méthodologies également, que j'ai eu la chance de découvrir dans ce parcours depuis 3 ans maintenant. Le premier point, c'est mettre de la radicalité dans mon modèle. Nos entreprises sont des verticales. Extraire, concevoir, produire, distribuer, vendre et utiliser. Déjà, juste prendre cette verticale-là et de dire, bah tiens, ça voudrait dire quoi mettre de l'éco-conception là-dedans? Ça voudrait dire quoi mettre un peu de matière première durable? Tiens, si je regardais le sujet efficacité énergétique, si je regardais le sujet bâtiment durable, voilà, je ne vais pas tous vous les faire. C'est très bien expliqué dans beaucoup de sites type Carbone 4 et consorts. Quoi qu'il en soit, pour avoir fait le travail dans plusieurs organisations, dès que vous adressez ces points-là, vous économisez des coûts, vous gagnez de la marge, vous réduisez votre impact. Premier sujet. Et puis derrière, une fois que ça c'est fait, osez rentrer dans les fameux R, pour ceux qui ont suivi le changement d'air, les 5 R, récupérer, réparer, réemployer, recycler et régénérer. Et vous verrez qu'il y a beaucoup de jeunes, mais aussi des anciens, qui sont en train de préempter tous les nouveaux business qui émergent sur ces sujets, qui font vivre la magie du et, baisse d'impact et augmentation de la valeur. Le sujet de droite, ça a changé ma manière de lire les choses, et j'ai 2 exemples concrets après sur ces deux slides. C'est l'efficience économique, ou autrement dit, l'économie de la coopération et de la réciprocité. On l'a vu, hein, notre modèle aujourd'hui, c'est de vendre de plus en plus d'articles ou de services à de plus en plus de gens, à des coûts de plus en plus bas. C'est terminé, ça ne marchera plus. L'économie de la réciprocité et de la coopération propose un truc noble de reprendre sa raison d'être, son purpose, et de le compléter. De le compléter pour regarder comment je peux faire émerger de nouvelles pratiques, de nouveaux usages, de nouvelles solutions en m'appuyant sur mes ressources matérielles et immatérielles déjà présentes. Avec 3 objectifs: réduire l'impact, générer plus de bien-être individuel et collectif et sécuriser ma rentabilité, ma pérennité. Mais sans niquer les autres, en essayant de les emmener avec moi en mode coopératif pour que tout le monde puisse vivre le partage de valeur. Ça veut dire passer d'un revenu qui repose sur des produits et des services à un revenu qui repose par les effets générés par ces produits et ces services. Bon, j'ai un exemple, ce sera beaucoup plus concret. Les 2 exemples que je vais vous partager, c'est l'aventure d'Interface, Ray Anderson, absolument magique pour ceux qui n'ont pas eu l'occasion de le voir, et puis on parlera de Michelin juste après. Ray Anderson, il a créé une entreprise dans les années 70, et son métier, c'est de poser des dalles de moquette. Bon, ça n'envoie pas du rêve, mais c'était un gros marché. Dans les années 80, il a commencé déjà à s'intéresser à tous les sujets technologiques pour optimiser son produit. Dans les années 90, il a fait beaucoup de recherches sur le design, et vous comprendrez pourquoi la recherche sur le design était intéressante. À l'époque, c'était pour améliorer le nettoyage et le confort des individus. On n'était pas encore dans les sujets environnementaux. Et en 94, il a lancé Mission Zéro avec ses équipes. Mission Zéro, c'était de dire « nous devons être en neutralité carbone ». 94. Il avait lu le rapport Meadows. 97, il a emmené 1100 collaborateurs à Hawaï. Alors pourquoi Hawaï, je ne sais pas. Quoi qu'il en soit, 1100 personnes. Il a posé le thème de radicalité dans notre modèle. On n'a pas le choix, on y va. Et en 2020, il a annoncé sa neutralité carbone. Il a lancé un nouveau projet qui est maintenant de compenser toutes les émissions carbone générées depuis la création de l'entreprise. Et c'est absolument magique. Je vous propose simplement maintenant de lire et de vous partager les 6 apprentissages, les 6 leçons qui sont accessibles sur son site. Donc je vais aller vous les partager si je les retrouve. Je suis comme le Premier ministre anglais là, qui a perdu ses notes, je ne sais pas si vous avez vu. Christophe, tu me les as cachées? C'est là. Les 6 leçons qu'il offre gracieusement à l'ensemble des entreprises qui souhaitent se transformer. La première leçon, c'est de viser la Lune. Plus votre mission est ambitieuse et idéaliste, plus son pouvoir est grand. Soyez déraisonnable. Ne vous contentez pas de petits objectifs. Si vous voulez transformer quelque chose, fixez-vous un but que vous ne savez pas encore comment atteindre. Deuxième leçon, un changement d'attitude peut tout changer. Accueillir le besoin de changement avec son cœur et son esprit est essentiel. 94.
Dès le début, soyez ouverts et réceptifs à l'idée qu'il est toujours possible d'adopter une approche différente et de mieux faire. Troisième leçon, toute vision requiert un plan. Bon, je vais passer vite celle-ci, vous l'avez bien en tête. Vision, plan, feuille de route, sinon il n'y a pas de mise en œuvre. Quatrième leçon, adoptez une approche circulaire. Si vous êtes seul, vos moyens pour créer un système circulaire sont limités. Pour changer l'ensemble de votre système et passer à un modèle vraiment circulaire, vous devez remettre en question toute votre chaîne de valeur et même au-delà. La leçon suivante, pour tout changer, vous aurez besoin de tout le monde. C'est une chose d'avoir une mission, mais pour progresser, il faut qu'absolument tous vos collaborateurs soient impliqués. Cela signifie inciter tout le monde à s'investir personnellement. L'avant-dernière leçon, une fausse piste peut mener au bon résultat. Le droit à l'erreur, le droit à la sérendipité, osez, osez, osez. Et enfin, la dernière leçon, soyez transparent. Il l'a compris très très vite. Soyez transparent au point que cela soit inconfortable. J'adore ce mot. Racontez toute l'histoire et partagez les mesures de toute l'entreprise. Testez et soutenez de nouvelles approches en matière de communication et de transparence qui peuvent s'étendre au-delà de votre secteur. Allez sur le site, tout est accessible, son histoire est juste incroyable et il nous prouve que c'est possible. Et ce n'est pas une petite boîte, c'est une boîte internationale, 1 milliard, cotée en bourse. Le deuxième exemple, c'est Michelin, et on arrive bientôt à la fin du partage. Michelin, il vend des pneus à la base. Il fait l'extraction de caoutchouc à travers le monde, il transporte en bateau ou en avion. Il faisait travailler à des exploitations en Amérique latine. Et son job, c'était de vendre de plus en plus de pneus, de plus en plus de monde à travers la planète. Et si possible, que le pneu dure le moins longtemps possible, comme ça je peux en revendre. Et puis un jour, ils ont changé leur mission. Et leur mission était de dire, nous voulons offrir à chacun une meilleure façon d'avancer. Et il s'est intéressé à l'économie de la réciprocité et de la coopération. Et il s'est dit, je vais appeler mes clients et je vais non plus leur proposer de vendre des pneus, mais de vendre des kilomètres parcourus avec mes pneus. Les effets générés par mes produits. Et il s'est passé un truc absolument magique pour Michelin, c'est qu'ils se sont dit, tiens, mon pneu, maintenant il faut qu'il dure le plus longtemps possible, puisque je le loue au kilomètre. Ils ont développé des brevets, ils ont réussi à augmenter de 250% la durabilité d'un pneu. Magique. Derrière, ils se sont dit, mais attends, moi, si je peux récupérer l'ensemble de la matière première pour la réinjecter derrière, je vais y aller. Donc, ils ont lancé un processus pour récupérer toutes les carcasses de pneus, les transformer et les réinjecter dans leur source de production. Réduction d'impact, valeur. Mais ce n'est pas tout. Ils se sont intéressés à leur écosystème. Ils sont allés voir tous leurs clients. Ils ont dit, mais tiens, votre job, c'est de transporter. Transporter, il faut des camions, il faut des pneus, mais il faut des chauffeurs. Un chauffeur, pour ceux qui connaissent le métier du transport, ce sont des métiers difficiles. Et Michelin a proposé de former tous les chauffeurs de ses entreprises, de ses clients. Il s'est passé 4 choses magiques. 3 ou 4, je ne sais plus. La première, moins d'accidents. Effet positif sociétal. La deuxième, moins de fatigue, plus de plaisir pour le chauffeur. La troisième, moins d'émissions de CO2, parce qu'il roulait différemment. La quatrième, réduction de l'usure des pneus. Ces 4 points ont généré des gains conséquents pour les clients. Et là, on rentre dans l'efficience économique. Ils se sont entendus, entre Michelin et l'ensemble de ses clients, pour partager la valeur créée. Donc générer des revenus sur les effets des produits et des services. Et aujourd'hui, ils ont un modèle absolument vertueux qui permet à la fois de réduire l'impact, augmenter la création de valeur. Voilà ce qu'est l'économie de la coopération. Concrètement, toutes ces petites start-up qui émergent pour aider à renoncer, aider à récupérer, réduire, réemployer, réparer et recycler, elles existent vraiment. Certaines d'entre elles sont déjà des licornes, voire des décacornes. J'ai découvert ce merveilleux terme. Et nous, pourquoi nos entreprises n'auraient pas cette audace d'oser aller sur ces marchés qui sont créateurs de valeur, complémentaires à ce que nous faisons probablement déjà aujourd'hui, pour oser la magie du et de réduire de l'impact et créer de la valeur. J'en termine. Pour tout ça, il va falloir oser investir des nouveaux capitaux, oser investir de nouveaux OPEX, des dés d'énergie, des hommes. On les a, et c'est plutôt quand il fait beau qu'on répare le toit. Mais ça nécessite aussi potentiellement d'oser poser de nouvelles mesures.
de suivre différemment la performance. Il y a plein de choses qui existent, je ne vais pas rentrer dans tous les détails. Le premier point qui me semble important pour moi, c'est de suivre les flux des capitaux. Où mes capitaux sont-ils positionnés? Dans la verticale, extraire, concevoir, produire, distribuer, vendre, utiliser? Ou j'en mets une partie aussi dans la circularité et dans l'économie de la coopération? Le deuxième point, c'est d'aller regarder, de faire un audit de tous mes actifs dormants. Un actif dormant, c'est quoi? C'est un actif de la verticale que je viens de citer et qui va être amené à disparaître, voire dégrader la valeur de l'entreprise. Et puis, dernier point, peut-être dans ma comptabilité, de regarder où sont les externalités positives et négatives de mon entreprise et de les intégrer dans la manière de suivre sa performance. Voilà, et qui dit performance dit valeur. Nos entreprises, nos organisations ont une valeur aujourd'hui, alors qui est encore mesurée en euros. Mais je nous invite profondément à ne plus séparer les sujets environnement et social dans la valorisation de l'entreprise qui aujourd'hui est focusée sur le business, mais d'avoir une lecture profondément intégrative qui prend en compte ces deux éléments. Voilà, j'en ai fini avec Superman. Christophe disait People, Profil, Planète. On dit souvent que notre devoir, c'est de réconcilier les trois. Moi, je rajoute un quatrième P, c'est le P de Power. Donc les clients, les actionnaires, les dirigeants, les collaborateurs, les enfants, les citoyens, tous ceux qui ont le pouvoir de changer les choses, doivent s'unir. Sinon, on n'atteindra pas le bon niveau de profondeur dans la complexité de ce défi qui se présente à nous. Voilà. Merci à vous.